Obo, buji pele. Hakkon aro rod oleyo, hosto ekka hosto oleyo, hi gotto hono hiyong mondir nei jaga, jingiri singiri manage gorana, o. Te hakkon dhormo hoda sunibong, Mongol Sutro sunyo, ei se Mongol Sutro hitte sunona, Buddho pujo goccho hitte, te dhormogan Buddhore hitte seba gorana, hitte palon gorana, ini sunona dorkar do. Bhante jodi ecche jai oi, se poredi aro homole te bhante dega peba tumi, hobor nei o. Oi. Hon, Gyanarotno bappu mara pocche 2010 11 somoyot, sokke bile bhante dekkun, aro ekko hon mile mara pocche puno punyo guri sokke dekkunde bhante. Se 11 somoyot, 11 sal, 2011 sal. Se hoite 2024, 23 nai 24, e bodori noi ekko bhante ecche de. Hi ekkan dhormotte, sokke te aro ekbar bhante dekko de. Tar mane 13 bojoror farok, 13 bojoror pore te ekbar bhante dekko de tumi. Ta sarai olode manuj mole jokke bhante ejon sokke do hijecche guri ejon tara. Dhormo tai, jaguluk tai, sutro hoide na hijecche guri hoya hijecche guri janagoi. Onek somoyot thebaro ono subide no tai budi. Sokkeyo ekkan suitable time no oi jagulukki mon manosik jaguluk tai. Gome dhormo hoda suni no. Manuj jonmo mocche bade bekkun susto sorire agon. Ei dhoronor guri Buddho pujo honobar oye ni agedi? No oye. Manuj jonmo oleyo bekkune hono bhante soromon dagi no paron didi noi? No paron doi do. Jibettun hono rokom ekka atte bitte pare, te bhante soromon dagi pare de ai. Bagigun do ei bejara hudu mocche toyon doi, mocche toyon doi, sanye bade jai oi sippure para noi jinghanigan. Senotte baluk bojoror pore ta sara yo ecche, mane Borora sora itihasot, history-t pottom bar ecche. Jot ghor giritti bekkani thik tomok age, manujo no moron, haror babo no more, jiyo no more, bekkune adame paraille gom agon. Se somoyot bhante degana ecche pottom bar do engen guri o. Buddho pujo dinayo pottom bar, dhormo hoda sunonayo pottom bar. Jaok, jibonot do onek duk gocche, jum happogoi duk peyo, dhan botta boyo duk peyo, baj happogoi duk peyo, hoto hosto gocche. Te ecche ekka ekko je boyer boyer, ei somoyot hakkon boite pele siyen do se duk noi. Settoma. Baj boi pacche, gaj boi pacche, dhan botta loi sadarai sadarai berana, jum habana goi, gocche jarana, hoto kiju jum julona bari jebadon. Senore sele iben duk noi do. Dhormo hoda sunona taiyo aro Bhogoban Buddho hoda sunona se otte ekka hosto oleyo je sroddha Buddho dhormo songhore bhokti chetona loi sunona. Jinghaniyan hoto duk gocchong. Senore sele iben hi duk, iben do aro Bhogoban Buddhor midi hodani sunona, dhormo hoda sunona, iben do aro sukke. Sroddhai jodi sunili, je kuno punyo ham, je kuno ham, duk oleyo senore suk ekkon bad obode, suk oi jabo di haron monot sroddha. Jaok, ecche hoi tarik olle? 19 20 ecche. 18 tarik January mas, 2024 Ingreji. Borora sora adamo itihasot pottom bar ecche, bekkun suge mongole tenei teyo bhante soromon degodon, dhormo hoda sunodon. Hoi bojor olo iben establish oyede adaman? 30 bojor obo ni? Bej obo. Buro buri amolot 40-50 bojor obo. So, 40-50 bojor ecche Borora sora puron adamot pottom bar ecche bhantettun dhormo desona sunona edokke gurinei jot manye suk agon, mongolo ham iben. Senotte ejo ami ei je bhante habor subor bak guri dibogi, dubera ebo sunine je sroddha rakki ide ide agede buro manucchunottun, sroddhaban dayok dayika, tomare mui patturu turu janang. Edokke gurine gom chetona loi, po sabagunore, sigon gurogunore, bobissottanore tumi aro egei nejiba, lead guriba senotte. Bekkunore patturu turu, bekkune jar je juronot age je tumi Buddhore pujo guribatte, sebona guribatte eccho. Ecche Changma hoda hoi bara guri hobonge ekkore. Buddho pujo hoile hitte phol oi? 2090 91 somoyot obode igune hobor pebak, sodokka appo hobor pebo, ede hobor pebo aro balum abo. Ne raksa bhante ama idu thai dibo sokkene. BRTF ebo iye loi, bulldozer loi hiyongan bangine te sen hobor pacche ne. 90 91 somoyot obode. Ek somoy deno soradi jokkene BRTF e pot nejar. Amar do, ama hiyongan do 72 ne 73 oye sombhoboto. Deno sora hiyongan. 72 nahi 77 olo hijeni. Ekka anyway. 77 ne hi monot agede mor. Accha, jao gai. BRTF-e 90 Ingrejit ba hi 91 Ingrejit jokkene Tibire gade di Denosoradi guri pot neja. Ekkan emon pot jeyede, ekkore Denosora hiyonganore moddedi siri nejeye guri, pani nejeye guri, se babotte gurinei. Prai ek bak ujure nede enne gurinei. Sokkene Meraksa bhante, Gyan Olongkar bhante degonde, ikko ubu gola suri age, gele debabo se guru bhantere. Se bhante sidu elo. Buddho Goyattun sroddheyo Bimalankur bhante dagi, Rokka Hongso bhante dagi se Buddho dhyan gocchede bot gacchor biji pide anyon, te to sara pillonde. Ei se bot gaccho sara, se sara udine udi lageyon de Denosora sidu. Hojo suri lageyon hudu hudu, sroddheyo Bimalankur bhante dagi lageyon de. Nakso gaj lageyon. Bhogoban Buddho, Gautam Buddho do bot gajo tole dhyan gurinei guri margo phol peye. Ejette Buddho bo jibe ebo, sibe bile nakso gajor tole dhyan gurinei guri bodhi gyan lab guribo de. Senotte traditional Changma jara hobor pan, nakso gajo lagat pujo goro. Ussoro usse bot gaj ekku, aro nakso gaj ekku. Bulldozer-e se sen bola iye tractor-e habinei de prai. Bot gaccho do sombak habinei dali enne dali porong porong oye ejo age sibe. Eda guro bonno dagi bor bon. Iye, Rani Mili na hi dagonde tare? Onte mabu. E tara mujungedi ejo age se bot gaccho het gurinei. Mongla Devi. Te se poredi aro ussoro gocche nakso gaj ekku. Sibe do goda singor sutto ujurenei ekka yo no baje sibe. Ubo do bot gaccho het onei oi bana rom baji roye goda singorani sombak habinei. Te aro bikku abachan goda habi habi fele degoi. Iyegane, bulldozer-ane. Bikku abachan habode habode bana habi pureye de ai. Rurum guri hi ekko ro, mane oye de, debat duje goi para machine-anot ekko ro utte de, agun utte de. Goda sittri bongo oi jeyegoi, diesel, tel anye sittri bongo oi pururu. Songsarot sune debat duje goi para ekko ro oye machine-anot, te bondo oye ar machine-an. Ei senne otte otte, jokke tractor-an bojong oye, sokke pachangot biret BRTF headquarter elo, doctor bek tip top elo de. Bor bor engineer jene je tractor-an sor guri bekkoi gom oi. Tractor-ano gujuribo, indi driver bo morong morong osu oi de aro. Aro sibere hospital-ot nibek, 7-8 din thobakkoi. Sibe gom oi ebogoi. Ebago aro tractor-an on gollegi aro siyen more. Tractor-an gom ole driver bo more, morong morong oi osu oi de. Driver bo daru didai gom golleo aro tractor-an more dokke gurinei. Majo haja ecche, majottun bej obo, satte no paron. Changma-une hoyon. Ami bot gaj salam guri pari de, ladi mari no pari, bot gaj ami habi no pari. Arjo Mitro Buddho jonmibogi, nakso gaj ussoro gocche, nakso gaj tumi habi do. Gautam Buddho dhyan gocche sibe ami pujo guri de, bot gacchore tumi habi do. Bikku abachan pele dogoi, sonyasi gum jande jaga. Tomar pap oye, senotte tumi lori no pariba. Uguneyo degonde, kicchu oi olokit. Engineer ele sor gollegi ede morong morong puran jang jang. Sibe hono rokom emergency guri lungebakkoi. Gom guri aro anibekkoi, aro iben morong. Ten ole te tractor-an ole driver bojong guri majjer majjong hengeri roi. Satte no paro. Te manye hoyo. Tumi oporad goccho Bhogoban Buddhore. Tumi hoti goccho Buddhore. Buddho dhyan gocche de se bot gacchor biji ami je pujo guri bot gaj. Ami salam guri de sibe ami habi no pari, ingse guri no pari ese. E tomar pap oye, tumi jei no pariba morbo. Jedokkon porjonto Buddhorettun tumi khoma no mago. Tomar je bhul oye, pap oye, oporad oye, khoma maga poribo, Buddhore pujo gorogoi, ole map peba se tumi. Oye de, oni se ghotonan monot tebo do eguno. Muiyo mon dorode, mui sokke monot age mo. 5-6 bojor oyonge ala je mui. Mor monot age seni. Mui 85 oyong, 90 91 ot mui goda hobor pange seni. Sigonottun dhori hiyongot ludu budu elunge mui jo 5-6 bojor guro bekkani hobor pai. E sengi, te hi gocchon une bichchot jeyo. Hi hi lage Changma traditional hola, haide mide, mema michri, modu, phol, mul, ei sei bekkani Changmai pujo gore para. Bek tenga poijegun tara horoj gocchon, pain gacche, tain gacche didai. Te batti tatti agarbatti dore tara Buddho pujo didai, manjore bhat habeyon. Pain gacche, gacche bandire siyong habeyon. Te batti jalene jale Buddho hattot borine bori khoma makkon doi desi. O, amar oporad oye, galti ho giya, galat ho giya, bhul ho giya, khoma koro, ei sei gurinei. Ei loge loge Buddho pujo ese jeye, start gocchon doi, iyegan. Thek. Aro nuo mondir je haba poribo, Ami je to goran habi de, Bhogoban Buddhor goran je habi de, amar oborad oye jagagan habi de. Nuo jaga ami jittu Buddho mondir habibo, seno habi dibongoi ami, ama horoje. Amare khema de gurinei Buddho bottun khema makkon de, Buddho murti bottun. Loge loge tractor an gocchon de Buddho pujo sina poredi ekkore hururu siringettun dori madi habana arambo aro. Ekkune. Jatte poroman seni hobade, iye tara elakke mui sigon elung, tara gabur elak boyo loyon tara, he dhoronor. Ei sedokke Bhogoban Buddhore jodi bhokti sroddha sebona gorile, oye obo, obo. Buddhore jodi bhokti sroddha ege bicchede jodi sebona gorile, punyo oide, phol oide. Hitte Bhogoban Buddho orohot, somma sombuddho, trishna nei Buddhotto. Amar dhommogo trishna, puo trishna, rag age, ingse age, pijum age, har hi mono hajor age. Buddhottun nei. Sibere hoide mukti puruj orohot. Ei loge loge phol, senne phol aro sagor degi ami. Edokken Buddhore ye, ei Buddho pujo ingse golle, ei se golle. Indittun ekko manuj nangan no hom, mo decche jokke, hombe ai ghotonagan. Ei, enne otte otte onyo dhormo loye goi sibe. Ei, lecture dile Buddhore gobe, lecture dile Buddhore gobe, Chakma unore gobe, gedi gutti gore, ingse gore, thatta gore, edokke edokke gurinei ekko manuj hono ekkan adamottun indittun. Ei dhoronor gurinei. Jabot rot bolelo, mone goronde oggeni manye. Mui ekkere bodadi, mogorami, ei sei gurinei goda songsaran umor bo se mogorami thebo parapang. Ekko manuj ai. Sara jinghaniyan jedok gulon rot bolelo, Buddhore goppi, bhantegunore goppi, ei sei goppi, Changma jat goppi, ei sei. Ta lecture-ani jabotiyo manuj gobe de, dhoronor. Senne otte te ekko somoy ecche buru jeye atte atte. Ji ekko mocche. Puo ekko mocche. Ekko pagol. Ekko oddongo, edokke edokke guri ghor dor. Ikkunu teyo buro oi jeyegoi. Ghor dor ode honor obo ma. Nijo togorit tole puo morana, ji morana, nadi morana, ei se guri morana. Prai ghorottun dibe tinno hiye pagol oyon, hiye oddongo oyon, hoi hoti oyon doi. Iyani otte otte luk luk puranan juro duro agede ikkunu. Ni hi para bo tumi? Bhogoban Buddhore ingse golle, e dhoronor noi de munissorore ingse golle neyo pap oide. Senotte ingse no gorona manyore. Jabot bol age oggeni manye mone goronde hi no patto mui parim ei sei gurinei. Hintu se rot bol umor bo no tai. Se dhon dolodo ohongkar umor bo no tai. E 20 bojocche, 25 bojocche dol ton tonye mile morodor heye rong samara dol morit pagana rong. Umor bo no tai, side side oi, buro oi jai oi, osuge dhore, leng oi pai, han oi pai. Kormo bolottun munucchore hono jone baji no paron. Ei sibeyo mui mone goronge Buddhore sara jinghaniyan goppi, maegadi goppi, jol guri guri goppi, bhantegunore nanagan ohoda hoi, Changma jadore ohoda hoi. Ei puo mocche, ji ekko nadi mocche, aro bile ekko oddongo, are enne uri uri goda se, hui, sedokkani mori marai munucchoro jinghani santi ete pare ekko munuccho, solongan tai paro tana. Gom noi de ingse golle. E Buddho pujo golle phol oi de, Buddhore ingse golle, hodo hiju golle. Nuo nuo rago gongot bodadi mogorami gorot hakkon pare de ai. Kormo phol loi atte guri dhore gi ta ojot pare di jai oi dokke gurinei. Kormo phol Buddho dhormo olode. Jatte je je punyo ham golle, ma bap seba golle, buro buri seba golle, Buddhore pujo golle, sil palonde bhikkhu songho seba golle, sigon dile punyo oi. Borjon guru thagur sabona golle punyo. Obogga golle, sor sori buro buri, bap ma ladi marile, ei haja baj pure para manjore purile, noi de sen oi, oi de sen noi gurinei manjore dukko hosto golle, hingse golle, ekko somoye je kormo phole dhoregi, sokke beuj, aha, jibonot hi gollung, sokke hobalo santi di guri ekko babe manye. Joto babe toto durai, joto babe toto durai, haron pap gocche de hute. Senotte pabo ham no gorana. Atte atte dhormo podot atte guri ejana, kormo phol bujona. Ja hok, iben olode Buddho pujo sadharon gurinei. Je ecche je Mongol Sutro sunila tumi. Actually Mongol Sutro bana bile bhante pat guri dido. Ami bile sunilung, ja juronot age dan dokkine guri era. Bhante sutro bo na poredi sadhu, sadhu, sadhu gurilung. Bek mongol oi gelo goi, amar daitto sit gelo. Sengen no gele eli oyong gora. Of course, bhante jodi sil palai di oi, bhanter ekkan brahmacharya jinghani, bhanter ekkan tar moitri gune jodi te dhormo desona, iye, Buddho desona hotte Mongol Sutro jodi hoi dili, suniye buye jodi sroddha sune de oi bhokti chitto loi, munucchor abot bibot hada jai onek somoyot, dukko durdoja hada jai oi. Ei dhoronor Buddho beda jokkor okko iyottun manye mukti pa. Hintu ta bilinei bana bhante pat guri dilo, mor bek daittogan sik gelo oi sanye no. Mongol Sutro olode hi hi gorile mongol oi. Mongol hole bekkune bujo no? Sutro mane desona. Sutro olode, sutta olode Pali, Sanskritedi sutro, senor ortho olode desona, Ingrejidi discourse hodi ami. Jiyen mongol obatte Buddho ekkan dhormo desona di. Esen hi? Buddho hotte Mongol Sutrobot 38-chan mongol hoda hoide Buddho. Ekkan, ekkan, ekkan guri 38-chan mongol hoda hoide Buddho. Pottom hi oye? Asevana ca balana. Nijeyo bile pabo ham no gorana, pap ham goronde se manucchunottun durot thana. Mot heye manujottun durot thana. Sanda uno guriye manujottun durot thana. Hakki sakki buro buri sogon no bajan, bana hojje bajan, ei sei goron, ekkan nole ekkan dojan doi. Ei dhoronor manucchunottun durot thana. Soyong nijeyo pabo hamani no gorana, pap goronde manucchor iye no onei, soreye guri thana, tara loge loge no gorana go. Panditananca sevana, nijeyo dhormo punyo hamani gorana, kusol hamani gorana, jara dhormo punyo ham goron, sil binoy adorso palon, sigun loi bile egottore thana, jogajog guri thana, edo noi. Te hi guribe ekku? Puja ca pujaniyanang etang mangalang uttamang. Puja ca mane pujo gorana. Hare? Ma babore. Buddhore, dhormore, songhore pujo gorana, ma babore seba gorana, sor sorire sroddha gorana, borjon guru thagurore sroddha gorana, siloban byakti bhikkhu sromonore sroddha gorana, pujo gorana. Etang mangalang uttamang, ei mongol bile sokkene te arambo oide. Jatte ma bune bune ho, bojong hamani nijeyo no gorana, pabo ham goronde manjottun soreye guri thana. Punyo hamani nijeyo gorana, punyo ham goronde manuj, mile morot, bhikkhu sromon, manuchchoi song purana. Ma bap, sor sori, buro buri, bhikkhu sromon, Buddho dhormo songhore, borjonore sroddha gorana, seba gorana. Etang mangalang uttamang. Mane, ei sittun bile mongol, uttom, pittimit suk santigan arambo oide Buddho hotte. Jatte ma bap seba gora pore, borjon seba gora pore, buro buri seba gora pore, ei iyan guri. Te hi gorana ikkunu? Buddho aro hi hoye? Jemon bile bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito subhasita ca ya vaca etang mangalang uttamang. Idokke gurinei bahu saccanca, ham horoj sigena. Sotto bisoy, Buddho dhormo bisoy, gom bojongo bisoy, bek hobor pana, dan, dhormo, sil, bhabona bisoy. Sippanca mane ham hormo sigena. Lega sigeye, mondir lega sigena, jum goriye, gome jum ham gorana, nanagan tenga poije hamebatte ham sigena bisoy, ghor giritti santi guri solibatte. Sippanca hoide. Vinayo ca susikkhito. Jinghanit dhon dulot gari bari joto briddhi obok, barok ekko mucchor joto building an ojol obok, binaya, binaya hole olode asoron bili, gom niti asoron bili, tene te sikkito ona. BA pass oye pholona sadharon manye do ami sikkito mone gori. Pholona bile MA pass oye sikkito mone gori. Hintu MA pass manye bap ma pidon, suno jai. MA pass, BA pass, engineer-e bap ma pidon, suno jai. Buro buri hoda no sunon, suno jai. Sigun Buddho idu sikkito no. Tenga poije hamebatte lega pora sige poribo, ham sige poribo, ei se sige poribo. Sittun matro se BA pass. Engineer-une jodi bap ma hoda sunede, iye no sunede oi, bap ma pidede oi, sibe sikkito noi Buddho idu. LLB doctor-une jodi buro buri tengedi gadede oi, sibe sikkito noi. Bor 10 tala building tuline tuli 15 gan 20 gan jodi gari hinede oi, sibe sikkito noi, jodi Buddho dhormo songhore sroddha no gorile, kormo phol bichchon no gele, ma bap pujo bajona no gorile, sibe sikkito noi. Senotte Buddho hi hoi? Vinayo ca susikkhito. Nitiban, adorsoban, doyelu ona, borjonore hingiri meye guribo, gurojonore hingiri meye guribo, halloi hedokke hojpanaloi ekkan hoda hobo, hare hingiri mongol guribo, ei jinissan ta porede bili, discipline guri ta pore. Mot khai, hara hoi, mukko pidi, jauluk gore, mogorami degai manjore, parong sodori, ei sei gore, sigun sikkito noi, Buddho hotte. Vinayo ca susikkhito, etang mangalang uttamang. adorsoban, nitiban jara oba, ei siunotte bile mongol oide. Ei Mongol Sutro bo ekka agedi pat guri donge sibe. Tatte Mongol Sutro hole do ektal lamba obo ecche, bekkani bangi dilegoi, hono bar ele aro bekkani hodore hodore bangi dibo. Haron ecche Ranga Bazare bocche time ano hom, aro hodo kisu hobar age. Te aro hi, ecche je jidukku Buddho pujot idu eccho, bhante eccho sunine, bekkunore patturu turu. Ami ikkunu onek somoyot je je dhormo somoyo onusare, environment onusare, je je dhormo hoto kisu ami divert oi geleyo, ama bap magun Buddhist elak bekkuno, ama buro burigun Buddhist elak, ama atte boronga itto so udum aju piju bek Buddhist elak. Somoy bodolle, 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 jemon tumi so, 50 bojocchi Borora sora adamanot ekbaro ingerine Buddho pujo no don. Te se munussore automatically tara hono dhormo hormo hobor no pebak. Te indi undi jandon. Sedokke oi jai oi onek somoyot. Hintu gome guri ama singorani jodi bijire sele, debade mo baba Buddhist elo, nole mo aju bebe Buddhist elo, se age uguredi igun bekkun Buddho dhormo maneye. Songsar gutte gutte, jar jongol gutte gutte, sine janye ode ode ami hiyong mondirottun durot oi jeyoi, jar phole dhormo hormo no bujinei bhule bedomme onyo onyo dhormot gele. Senotte ami bekkun Buddho dhormo ejo, Buddhore sroddha janei. Te senotte ittun honokko manuj tara bile onyo dhormot jeyon, tara bile aro Buddho dhormot ebar firi ebar mone hor, sromon obar loi bile mone hor, hintu tenga poije nei. Edokke manuj tele molloi dinot o contact guri pariba, redot o contact guri pariba. Ek tengayo no lagibo, ek poijeyo no lagibo. Tor juronot ye bile jedoktoman age ba no teleyo bile mor bile tenga poije ra no hader, gorib manuj, sromonode oi baja hojja tenga poije hudu pemboi, se sidi ar no guriba. Abhayadana Forest Monastery gele obo, gele obo, gele obo. Ei adamot. Mone hole Buddhist ok sibe, bai Christian ok, tattun ekbar bile sromon obar mone hor. Tenga poije bile tar nanga nakke. Ei, eigune agon, tara loi contact guriba, mor loi contact guriba. Bhante homole sromon bane doj, miyo sromon om. Ek tenga ek lal poije nei guri ami onek manjore sromon banei di, tomare banei dibo. Senotte hono bhule bedome onyo dhormot jeyon tara. Aro bile sromon obar mone hoi, firi ebar loi mone. Ama singori niyane Buddhist. Rokto mangso ma babor atte burungar bek Buddhist rokto mangso ama. O, mui bile bhule bedome agedi jidu jidung sa. Mui bile aro Buddho podot firiye. Sroddha jodi jagede oi, je hono somoyo, sibe mone hole Buddhist ok, Christian ok, sromon obar mone hoi. Tenga poije tele do telak, tattun ja juronot age. Ek lal poije no teleyo, ami magana banei dibong. Sigunore de, mor loi contact guri pariba. Je hono ekko manuj. Ejo ebol, ama puron jagat firi eji. Agedi amar hiyong no elo, pani sromon no degi, hilo hili pottan no elo, jogajog gotte hosto, idu hiyong no teleyo. Homolanogor je pare ekku icche tele uboi oi. Sroddha jagori tomon. Homolanogor je pare, Abhayadana je pare, songsaro manuj hingiri sollon, ama Changma jati, Buddho jati hingiri solodon, siniyo bekkani dege ebarot. Online-e dhormo hoda suni pai. Mo dhormo dejona hille honna na hodon de, mobile-ot bile bore rageyon de. Suni pai do ikkunu. Suni pai. Onek kisu uboye dhormo anore janibatte. Ejo ami aro sei baba jagaganot, sei mama atte boronga puron jaganot ami aro sroddha chitte firi eji dokke gurinei Buddho dhormot firi ebong ami. Buddhor sikkegan olode universal teaching. Mone gorone prottek manuj moranar pore hudu jormebogoi ekkan dor thai manuchor. Senotte manuj je je ye ham gotto sat ekko somoye je mole hudu jem mui, mole hudu jem, hudu jormem bo. Mole hingiri jonman manye, hudu jonman, ejo kormo kormo bolan guri. Je munichoro mon bej perga dola, je munichoro mon bej lubi, ingsi, bedom, hujora thai, te toledi jonmayoi, jiguno monani pobitro, gom, dharmik, doyelu, sil palan, adorso palan, jigun toledi janne. Prithibit hono ekko manunye tui bile babo pittoj, mayo pittoj, guru thagur sogon no pa jaj, urung turung nitto gocchoj. Tobuyo bile sorgot jebe uguredittun bile ekko bile, "O, hoye gidi bile tui jagoi, jagoi." No, seni bol. Kormo aro kormo phol de, hingiri bujiba. Ei pani bodollo. Dhormo olode bekkunottun ekkan niyom. Hi Changma ok, hi Tibire ok, hi Mog ok, hi Bangal ok, hi Musulman ok, hi Hindu ok, hi mone hole je hono jati ok, Naga ok, Manipuri ok, bekkunotte ekkan niyom je. Ama Changma onege honde hi? Ama Buddho dhormogan hoito palade, omuk dhormogan de jutte sot. Ma, henne jut ar bejut. Dhormo bekkunotte ekkan niyom, hiyan gurinei. Ei pani bodollo mui jodi iri donge oi, huk guri jori poribo. Tibire boyo jodi iri dede oi, huk guri jori poribo. Bihari boyo jodi iri dede oi, huk guri jori poribo, toledi jori poribo. Niyom siyen, iri dile jori pore madi. Changma boi iri dileyo jori poribo, dayokkoi iri dileyo jori poribo toledi, haron goribe toledi jori poribo, mujja gorjon. Te Bangladesh-o Musulmane iri dile jori no poribo? Poribo de noi? Poribo do. Biharottun ekko hanguruk hanguruk sul gori Bihari ekko ecche, pot bana ecche de. Se Bihari boi iri dile jori poribo de no poribo? Poribo. Ei prottek munichor bekkunotte ekkan niyom hoide Buddho. Hiyani guri bujiba tumi? Ei bodollo pastor bo iri dileyo jori poribo, Hindu pujari bo iri dileyo jori pore, Buddho dhormo maniye bhante bo iri dileyo jori pore. Haron niyom ejen bekkunotte ekkan. Alada alada manujotte alada alada niyom. Jor utte. Mottun jor utte, mui jeyong doctor jedu, "Doctor babu, mor bile ekka jor utte, ekka test guri sana, daru de more." Doctor bo je seye, "Ada simple jor, paracetamol dibe di, jagoi jabo." Ei igun hele gom obo, haron simple jor. Te milebo jeye, bhante bo holin de, milebo jeye. "Doctor babu, mor de jor utte de, hi daru he?" Test guri sai de, "Ada je bhante jor no dokke, simple jor. Dibe paracetamol." Te hi Naga bo jeye, ba Mizo bo jeye. Bili, "Doctor babu, mor bile jor utte." Doctor babu test guri selo. "Ada je simple jor, bhante jor no dokke. Paracetamol dibe je, obo bol simple. Igun hele gom obo." Bangladesh bo jeye simple jor, se paracetamol lo di. Oi, iye, Silchar Bangal lo jeye, dibe paracetamol de doctor bo. Haron joran same be o. Joran same ole daruguno same oide noi. Ibe bile bhante paracetamol, ibe bile Bihari paracetamol, doctor je no dede noi. Ibe bile dayogo paracetamol, ibe bile Bangladesh paracetamol, ibe bile Borora sora bile paracetamol, alada alada paracetamol agon nai. Goda songsara manuchchorotte ekko paracetamol le noi. Haron osukkun jokke je ekkan obo, daruguno se. Japanese paracetamol alada nei, Japanese-otte. Changmatte alada nei, Banglatte alada nei, osukkun jehetu ek dokke, uposorgoan ek dokke, paracetamol ekku guri di je se paracetamol. E thik siyanye osukkun jokke ek obo, reason-an jokke ek obo, darugun ek hoi. Hi bhante ok, hi Musulman ok, hi moulovi ok, hi pujari ok, se paracetamol dibo. Munichchoro monot jokke rag udi, hanani girgicchi ekkore hanani ranga oye, jemani pulli. Ranga sikki dok dok ar rage. Bhantero jodi rag udede oi, osanti. Haron raggan doi santi enek loge thei no pare de. Rag jokke udibo manujottun han ranga oye, jemani tagot tagot gore, ranga oye. Santigen sot thei no pare, te duk pai. Milebor rag utte teyo duk pai, Biharibor rag utte teyo duk pai, Bangallor rag utte teyo duk pai. Ei thik siyanye Hindubor rag utte teyo duk pai, Christianor rag utte teyo duk pai, Buddhistor rag utte dokkore jem pulle bili teyo duk pai. Ei munichchoro monot hajor jokke jage, rag jage, ingse jage, pijum jage, ohongkar jage, bodadi jage, mogorami jage, durbhabona jage, bojong chetona pap jage, tar monottun purity-gan nosto oi jai, te duk pai. Ei dhoronor pabitto manuj, hi Hindu ok, hi Musulman ok, hi Buddhist ok, jara por ingse goron, por baledi dei no paron, manjore ingse goron, haja baj pure para manjore puri han, sori han, perei han manjore. Edokke manuj bili moranar pore toledi jandoi Buddho hotte. Jen nahi ei bodollo guor iriyo dibo toledi pore. Hindu bo iri dileyo pore toledi, Buddhisto iri dileyo toledi pore, Musulmanye iri dileyo, je hono dhormo bola manuj tole iri dile toledi poribo. Pap gocche, bojong ham gocche, bap ma pitti, buro buri pitti, borjon sogon no bajai, thengedi gatti, sor sori obogga ore, dine rede gile magor obo, mu manjore sele ekkan gom hoda nei, bana manjore bojong hoda o. Edokke manuj Hindu oleyo toledi jai, Musulman oleyo jori pore, Buddhi joleye joleye guri. Ei senotte gom dhormoan bekkune palana. Te ecche hije ecche somoyor moddhe aro ekkan jinis. Tui bile pap guribi. Tui bile bojong ham guribi. Tobuyo bile mukti obe goi, haron mui map makkonge bile, mui map makkonge uguredittun bile hono ekko uguredittun sorbo shoktiman. Hono ekko bile Bhogobane bile more bile map dede. Bap ma jodi mari felele se pap hoi no jai, pora puribo goi. Je manuchchore pitri hotta gore, matri hotta gore, se pap hoi no jai. Orohot bhante hotta golle hoi no jai. Buddhore hingse guri garai rokto fele dile hoi no jai. Songho bek guri. Bap ma pidoj, tui bojong ham goroj, birokti hebai manjore noi de sinore je jaguluk goroj, se pappani hoi no jai, tole pora puribo ekko muchchor. Je hono dhormo obolombi odo sat. Senotte pap pap oi. Ar jodi to babare seba goroj, bhantere seba goroj, je bile Buddho dhormo songhore sebona goroj, sil palai te, mod no hai, hara no hoi, deng paji no gore, manjore meye doye gore boro, sigun moranar pore sorgot jebakke, je hono ekko manuj, je hono ekko dhormo odo sat. Senotte ejo ami binoyan pale. Tui pappani guribi, moi idu ecchoj. O Bhogoban, mui bile pap gocchong, bile more ekka uddor gor. Pirithibit bile emon ekko poran bola nei, pap honde di pare. Honna de do. Osuk tui oyoj. Osuk ede oi, ubajigabo. Jor utti, paracetamol dibe mui heyong, ta joran gom obo ne? Gom obo ni? Osuk ode oye. Paracetamol mui dibe heyong, ta joran gom obo ne? Obo ne no obo? Tui osuk oyoj, mui bori heyong, gom obo ne? Pet tottun purer. It pet tottun purer. Rangte sidu jene to baba ajjar solobat huro era lo heye goi hotelot, Haidungo sidu. To pet puragan gom obo ne? Jebo gune? No jebo go. Ei thik siyan. Ogola ejar tottu. Oi ebo main hi hi tablet. Oi Homolanogoro sidu doctor che hedi. Osuk tui oyoj, doctor boi boribor heye gom obo ne osukkan? Gom no obo de noi? Ei thik siyan. Munichchore monanit pap tara jagan. Odhormo tara goron, bojong hamani tara goron, soyong nijo pappan iye jobotte ole si nije dhormogan palon gora porede. Tui osuk oyoj mui bori hang, tottun pet pure mui ajjar solo bhat heyong indi ekkore bili. Gom noi, thik siyan ni. Joto pap kormo bojong ham ekko manye gore. Bana bana uguredittun Bhogobane Buddho iba bhante iye bile map dibo mui bile sorgot jemmo siyen mone no gocchong. Buddho dhormo olode siyen. Gelle ille hongotte bu. Rengui dan, biddanun ponun hucchegoi. Hi doribak sot, sije ele. Rengui dano sije ebakke. Binyali dano sije no ebak. Sine ere dan hucchegoi. Badi badi adu tole tole sine ere dan. Puppoi dano sije no ebak de sot. Het gocche, het gocche, het gocche bili tormojo sak hucchegoi. Dorode bile biret biret hattol gocchonde tormojo sakkanot. Siyen noi. Thik siyen ekko manuj punyo ham gorile, gom ham gorile, mide mide phol doribek. Heda pholo sak lagele heda phol doribekke. Heda pholo sagot homole tormoj docchonde, bor bor mide mide tormoj no doribak. Babare pitti heda pholo sak lagai. Tammare obogga gore, heda pholo sak lagai. Sor sorire thengedi gade, heda pholo sak lagai. Lagade heda pholo sakkan lageye. Jogon phol doribar oyon, purane matte mide mide tormoj kedung bije hure hure ecche obo ne? No obo. Ei thik siyan. Mot hei ai manuj pidi, manjore ingse gore, jaga jobin hari loi, sur gore, manjo sojo motti dei no pare, ei heda pholo sak lagai sibe. Moranar pore norot puribo goi, hono jone rokke guribatte nei se dhoronor manuj. Tormoj no doribe hissu, ei thik siyan. Lageyoj tui tormoj. Tui tormoj lageyoj, dol puribokko sagotte pani dor, pani dor. Tui tormoj het goror, tui dole porishrom ham goror. Ekko manjottun dagedittun ingse hocche. Ah, pholona tormojo sakkanit bile din maine heda phol dori dak, din maine bile nim biji dori dak, ekkore le bij phol dori dak hole. Ajar ekko manye kamona guri dok dagedittun. Tui jehetu gom gurinei tormojo sak lageyoj, pani doj, sibere hobe doj, dokke guri doj, sagole hei no paron doi. Tormoj doribe ui oboladittun tore ingse gorede manuccho hotte, heda phol dori dak, bij phol dori dak bile mori jedo. No obo je tor moddhe hebe hebe de tui bidi guri. Ei dik siyangi jokke manye dan dhormo goron, punyo goron, ma babore seba goron, sor surire seba goron, osokke bisukke dukke manyere sahajjo goron, te tormujo sak lageye midi juru aram tormujo sak. Iyot tar tormuj dhoribekke. Manye ajar ta tormuj sakkanot herabol dottok, herabol dottok hole no dhoribek. Ei thik sen. Dhormo haman je gore, taroi, pabo haman je gore, hintu taroi. Buddho hi hoi? Na antalikkena samuddamajjhe, na pabbatang vivarang pavicca. Na antalikkena samuddamajjhe mane ole ui agajot ok bili, ui agajot uri uri theleyo. Na samuddamajjhe, samudda mane samudro, ui sagoro tolat somile goyo. Na pabbatang vivarang pavicca, bor murot, mon murot bor gat banenei thele goyo. Na vijjatisu jagatippadesu. Hi? Yatha tittho munceyo pavakamma. Songsarot bile hono ekkan jaga nei. Mone hole agajot o, mone hole pani murot o, mone hole gado bidire oi jagoi tui mon muro sere. Emon ekkan songsarot jaga nei, jidu pabo ham guri arai pabottun mukti pai. Pap ham gore, buro buri sogon no bajai, mogorami, alsi, hodadi, ei se, sen ole no. Senotte songsarot hono ekkan jaga nei, ui plane-ot utte utte plane sini no poron manye, poron do. Hintu bekkune no poron, je pap gocche de pore. Ui pani dubinei moron manuj, gur marinei olayo. Ui gado sere hi ham gore loi gul na gune sumine sumine manuj mori pare. Pabo pholan jokke bajade. Pirithibit hono jaga nei, je jaganot jeinei je tui pap kormottun baji paribegoi, Bhogoban Buddho hotte. Senotte hi guriba tumi? In short, bego seje mui hi homme? Hammo o. Hammo ole tomar dhon doulot ebo. Te hi oba? Nitiban oba. Hitte? Nitiban ole tomar dhon doulottani borgot obo. Budiye budiye subuddhi ekkan hadibo, borgot obo. Dhon doulot jokke ebo, hammo tammo jokke eba, oba, ghor giritti jokke aro ekka unjol obo, punyo gotteyo jut sokkene, dhormo gotteyo jut, sobai gobai jade jut, gom gom manjo sobat jade jut, senotte ham guribade bucchu. Hade ponjaj bujotte borora soranot bor bor aam gaj do mui no degong. E ekdinye sidi, ekdinye sidi guri royon de obode, hoi bor aam gaj do mui no degong. Ibot hoi bojor olo gi? Ei to, 24 bojoro bidire edok gulon ui songsaro pholon dhori rakkun, no dhori rakkun. Hammo obode. Ei gorano pijiredi taraille sumi sage dok, dol olo dele no hure hure. Hudu sage do iyot dol olo. Hammo hure de. Homola Nogorot je hono tun bat nejona tumi, jare oye aguno dokke dam, aguno dokke dam. Hammo puribo si. Ekdin hamot gelo, tin din boi thai. Hono bare bile udo utte, hene hene Bhogoban tin din hamot gelo udo utte, hintu 15 din boi thai aro. Siyen no obo. Dukke mane jokke ami sagori bagori jokke amattun ektal majjo gele bile lakh lakh tenga obok, senne jokke nei amattun, ado tagolan doi, heye rot boloi jokke ghor giritti sole, siyen mana puribo, mui dukke mane duk ham gora puribo, mottun ham gora puribo. Edokkani goro pijedi jara ile sumi sak huji no pailun, hudu sak huji pailun, aam gaj ekko sare pailun, hattol gaj ekko sare pailun, hola dubo ekko bane pailun, porisromi ona sob somoi hammo ona. Senotte je hono ham somoi pele ekkan ham gorana. Mui bhante oyonge, manye more sigon gondi. Mui hodokkani ham gorong dego goi ne. Gelle bojor more honna na dekke hobor no pang. April, May, June, July, August, September-ot heye jam hala juk juk heye ma ekko hala dokke. Mere do Bihari dokke degonde, mere dungo dokke degonde, okto okto hullo jirinye mure jirinye jolede. Simi, simi, simi jolede. Hobor pone? Halor guri nak dogore dogore, ede do mui no pailung. Hintu ja ham tar je gora pore. Hi gorir ami? Bor songsar para ekkan hiyong tulitte ami, jara oye Mizoramot begottun dangor Buddho mondiran ami tulitte. Bana Mizoram no, sara North East India ama dokke Theravada Buddhist manuchchore sei hiyongor moddhe begottun ama hiyongan dangor obode. Ei sot mistiri loge loge, dayogo loge loge, manjo loge loge ham guri di ami, hamani sa pore. Je hono ham golle bana elandi manjore gai elandi guri thele noi, porishrom gura pore je girittebo. Bala mondo sa pore, hundi tenjogor, hundi bengagor, hundi uju. Ei seni gotte gotte heye sam ekkore Bihari rok oi jai oi dimo. Bhante hole, "Ami jodi sedok porishrom guri de, ai tumi ena guriba?" mok age tomattun, po age, ghor age, giritti age, osuk age, bisuk age, bekkani gora. More do bile osuk oyong. O sroddhaban dayok, osugot pocchong, daru haborer mor 2000 tenga lakkon. Je pai dan guribek more. Tomare dan no guribek hono je pai. Tomar ghor giritti, tomar mokko, tomar posaba, tomattun o sejere neja puribo, hammo puribo. Mile motte dojan nitiban o puribo. Mile bile hammo lokki echera, morotto sebo hode tenye ekkan pinni, sebo hode hara pujo, pach padayo pura nei, sat padayo pura nei, hamo no gore, jum habileyo ada tonor, ek hurum pach paba ton, enye jum boi parang bala oide. Jittur pare ei bojor ekka jumon dangor guri. Bojeng maj pujede danun, jet maj pujede danun, saon maj pujile goi ekka paribo ne, siyo aro. Time-e time-e ham gora poribo. Ajar maj pujede buppoi danun, jet maj saj pujede buppoi danun, ekkore biju oi jebo, pujile obo na? Siyen no obo do, bek ojol obo goi bongi poribo, song obo. Je je haman gore moni guri ham gora poribo de. Ahi duk kam golle, hettit golle hi manje bala no onde. Nolbonye sidu Talukdor, Talukdor, ama sidu. Ama homo CADC-t 70% manye Talukdoro bhatton mui ejo ton mile sak sobji no han guri somotte no pariba. Ama CADC-t. Duniyar MDC gorot, officer gorot, manye gorot bek Talukdoro ton. Se Talukdore hi? Tide ulo bujje, tide ulo bujje dagonde siniba oi je Nolbonye idu. Duniyar ton pattani bojeng majo debe, jet maj, ajar maj, saon maj, bado, ajin, hadi, puj mag, pagon sot jabotiyo. Hon majot hubon saribo, hon majot hubon okto obo goi, aro se poredi hi lagei dibo. Professionally. Posaba bek BA MA pass guri garai, bor bor officer iye baneye, sagori ola baneye, BA MA pass guri. Ingile ingile taji ekko MDC olode aro. Ei je tidegulo bujje, tidegulo biji biji hodo hoijo. Thik sing, je je haman gore porishrom guri gorana. Jum habileyo ekka dangor guri habana. Hoito mone hole ekka duk sojjo gurinei, duk do aje, obo dukke mane. Hinire sojjo gojjo gurinei hamo poribo, tenga poije hama poribo. Ei senotte gome dale tumi ham tam goccho yo. Bana pirithibir hono manuj nei. Hi Issor manok, te hi Jisu manok, hi Buddho manok, hi Ramore manok, Horire manok, Allare manok. Alsi jiddur oye, dukko hosto obo, nijo jinghaniyan nije tore janagoi, hamo poribo. Hamo oba ejette bojor, ei bojor jum, ejo habede somoy age parapang o. Aro ekka ojar guribe goi jumon. Ar tumi jodi gom bhat tat pogoi, ekkore monor huji, te aro bhantere aro ekbar dagile obo. Bana bana humuro tondoi morit batte badi dile obo more, era maj lagette na more dagode. Sokkene hi guri paribi? Dhormo hoda suni paribi. Buddhor hoda ekkan suni paribi. Gom mongolo bisoy. Ui se sillo he bannye bara gelle aro hongotte. Hiyong mondir bhante soromottun durot durot thagode hi ecche ekka, helle ekka, pocche ekka. Ei pabottun pap, pabottun pap, batte batte dutti ar utti jai oi. Munichoro monot o siyan oi jai oi. Te hiyong mondir loi jogajog guriba, ama idu bere bagoi, hono gabucche pojaba, goro ham bile pureyon, iduyo bile dinno boba nana, liyong liyong bere bere rana. Bhante hiyongot jembe bile sidu ekka hamo bol dimboi, sidu themboi hemboi. Semba hiyong ama idu sagor pojaba, gabucche pojaba jande. Homola Nogorot bile okto okto beremboi, bhante hiyongot bile okto okto ham bol dimbi, punyo ham gurimboi, je pariba goi, gabucche pojaba ei dhoronor. Roile manuj thele. Hiyongoi, aste aste ode ode monanot sroddha bhakti jagibo, gom gom sinde chetona jagibo, gom gom manuchchoi miljul ei jinissan tomar oi jabogoi. Nole agabiyot bana ekkan jagat puri thakke thakke mon puran bek sigon oi jai manuchchoro. Senotte bekkun suge mongole thakko, Bhogoban Buddhore sebona goro. Ami bekkun prottek ei adamot jidukko manuj Changma agon, bappu, mabu, atti, buronga, aju, piju, ei sei bek Buddho dhormo. Senotte Buddho dhormoan hi jinis ejo ami sini. Hije ecche somoyot bekkaniyo no hoide de jinis noi, abada udi balokkani hobore aro. Bekkani detail-o hobar noi. Hiyongoi ludu budu thago, Buddho dhormot firi ejo, honobar. Mottun bile soromon obar mone ho. Mo pore bile soromon mane di, hi Buddhist Christian o, ei adamottun hojonottun mone hole. Tenga poije bile nei, mui bile hade no parongor, ghor giritti bile naga nakki ama. Side no uri, moloi contact golle obode. Ek tengani guri ami soromon mane dibong, Buddho dhormot firi ejo ba already Buddho dhormo aro bile soromon obar mone hoi. Hiyongot eje guri tomare bekkunore song song hojpana dinedi mui battengor. Bekkunor mongol ok, ecche Mongol Sutro sunila. Bekkune ei je godo pani ninai ja goro sero pala te sidi dibagoi. niti achoron paliba, lokki guri theba, moda rada ei sei daritto hodani bej no hoiyo, hocche tocche no bajeyo, bodadi mora mini no degana, sur sar bojong jinis no urana, hosa banara iye dena, morami ei sei bodadi ei ekka urum turum, ei jinisani no urana. Onitto songsar, ecche bol age helle nei, ecche gabur agoj helle hocchu buro oi jebegoi, ecche boli agoj, dan botta bukke bade, buro rasora sadarat halle halle bere pare. Helle ecche de buro bu bejara hundi bocche aro ei to. Agede te ye dan botta bugine beracche noi babu, ikkunu no pare ra. Ei to jingani, mo jingani, prottek mile moro jingani edokke oi jai ode. Boyos oktot pare de ai indi undi dumurinei. Ekko somoye jegegai rot bol puri jaiyo. Sokke side bajibo, mui dhormo hormo guri pem. Bile dhormo hormo no gorong, jibonot hi gurilung, ei dhoronor ekko manjor side jai. Jara pap bej gocchon, tarar bej poranan angi jai oi. Jara punyo ham gocchon, tara bile huji tan, mui dan gocchong, dhormo gocchong, holona osugune sahajjo gocchong, punyo gocchong, pabo ham no gorong. Sigunor monani bile huji oi. Ei dhoronor huji chitto loi mole goyo bili, morede somoyodo monot ragiba, je hono ekko manuj haja botte parana pore, gaburo mori pare, buroyo mori pare. Sob somoi Buddho Dhormo Sangho, Buddho Dhormo Sangho gurinei. Karon se somoyot mo nadinno mo pobo golle hissu guri no pare ar sokke je iye jai oi. Se nadin puo bhat hebar ole amene tarar ham guribe. Se somoyot hi guribe tui? Buddho Dhormo Sangho, Buddhang saranang gacchami, Buddho Dhormo Sangho. Ei dhoronor ekko pobitro sroddha chitto loi moriyo jei pare, je hono mile morot, gabur ok, buro ok, je obok, mori pai somoy ole. Buddho Dhormo Sangho nang lonei loi mole sugoti obo. Hittey hobor pone? Buddhottun ingse nei di. Buddhottun lub nei di, Buddhottun ohongkar nei di, Buddhottun oggen nei di, Buddhottun bodadi nei di, Buddhottun mogorami nei di. Ei je Buddho olode trishna mukto, se dhoronor manuchchor nang loleyo mon puran sang sangi oi, pobitro oi, ejo Buddhor soron loi. Ma bune bune ho sale, Buddhang saranang gacchami, mui Bhogoban Buddhor soronot jangor. Dhammang saranang gacchami, mui Buddhor dijeye dhormo soronot jangor. Sanghang saranang gacchami, Buddhor siccho mondoli pobitro songho soronot mui jangor. Ecchettun dhurinei jibone morone Buddho, dhormo, songho olode mor ekmatro jibone morone soron. Mor onyo honor, hono dhormor, hono soron nei. Buddho dhormo songho olode mor jibonor loge jibon moron. Buddho dhormo songho soron lonei mo jinghanigan hadir. Bek poran bola sugi odok. Sadhubad do dangor guri. Sadhu, sadhu. Oye abo. Patturu duru.